Ofisiál Timor-Leste hasoru malu ho Primeiru Sekretáriu Adjuntu Divizaun Sudeste Aziátiku husi Austrália hodi realiza enkontru anuál ne'ebé mak organiza husi Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Timor-Leste hodi kontinua hametin kooperasaun nasaun rua ne'e nian. Enkontru ne'e hala'o iha salaun Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Pantai Kelapa, segunda ne'e. Primeiru Sekretáriu Adjuntu Divizaun Sudeste Aziátiku, Jolie Hexer dehan, enkontru ne'e atu ko'alia oinsá servisu hamutuk nasaun rua ba oin iha parte dezenvolvimentu. So this is the second senior officials meeting between Australia and Timor-Leste. I led the Australian delegation. We're in the middle of the talks now. So ida-ne'e enkontru ba daruak nian, enkontru entre ofisiál superiór sira, entre Austrália ho Timor-Leste, i nia mak hanesan lidera enkontru. I was here for the inaugural ones as well. The first, the beginning of the Australia-Timor-Leste senior officials talks in late 2018, and I led those ones as well. So this is the second one. So, iha enkontru antes, nia mós iha ne'e partisipa hotu, i agora. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Asuntu Bilaterál iha Ministériu Negósiu Estranjeiru, Domingos Sávio dehan, sorumutu ne'e ko'alia kona-ba asuntu barak, hanesan kooperasaun entre Austrália ho Timor-Leste no mós konstrusaun país. Reuniaun entre ofisiál senior Austrália ho Timor-Leste. Ida-ne'e ba dala ruak, ne'ebé atu ko'alia sobre relasaun entre país rua ne'e. Ita-boot sira hatene, ita-nia belun, ita-nia viziñu imediatu mak Austrália ho Indonézia. Entaun ita koko buat hotu para atu hametin relasaun ita-nia ho ita-nia viziñu sira. Liuliu ho Austrália. Cláudio Jesus, Augusto da Costa, STL News.